Kainatta hiçbir düzen yok abi. Bilim adına söylenmiş olan şeylerin arkasında bakıyorsunuz aslında tam bilime dayanmadan veya dayandırılmadan söylenmiş şeyler var. Fizik şunu söylüyor. Müthiş bir düzen, kanunlar, kurallar. Dolayısıyla bu kanunların, kuralların ve düzenin bağlandığı bir nokta olabilir demekte hiçbir beis yok. Bu kadar büyük bir kanun ya da bu kadar büyük bir düzen bir şey gerektirmiyor mu demesi gerekirken herkes orada birdenbire susuyor. Gerisini kimse araştırmıyor. Kainatta bir tembellik yok. Daima hareket halinde, daima bir amaca doğru, bir hedefe doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Nano boyutta kuantum dünyasına girdiğimiz zaman, oradaki harikalıkları gördüğümüz zaman ya Allah diyoruz. Değerli hocam, öncelikle bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. İsterseniz sizi tanımakla başlayalım. Buyurun. Ben teşekkür ediyorum buraya kadar zahmet ettiniz. Profesör Doktor Koray Köksal, lisans mezuniyetimi Gaziantep Üniversitesi'nde tamamladım. Doktoram yine Gaziantep Üniversitesi'nde, doktoranın bir kısmını da Martin Luther Üniversitesi Almanya'da tamamladık. Bundan sonra postdoc için 3 sene kadar yine Martin Luther Üniversitesi'nde Almanya'da bulundum. Daha sonrasında Bitlis Eren Üniversitesi'nde çalışmalarımıza devam ettik. 2018 yılında bir postdoktora daha yaptık. O zaman da İngiltere York Üniversitesi'nde bulundum. İngiltere York Üniversitesi'nde de yine fizik alanında ve aynı zamanda kuantum optiği üzerine çalışmalarda bulunduk. 2018'den sonra yine Bitlis Eren Üniversitesi'nde çalışmalarımıza devam ettik. Bugüne kadar aslında nanoteknoloji konusunda ciddi çalışmalarımız oldu. Yani doktora tezimde nanoteknoloji konusundaydı. Tabii nanoteknoloji deyince işin içerisinde kuantum fiziği ve kuantum kimyası giriyor. Nano yapılardan sonra optik ve kuantum optiği üzerine çalışmalarla birlikte son zamanlarda artık yapısal ışık konularında çok daha ilerlemeye başladık. Şu anda da yine optik ve materyaller arasında yani ışık madde etkileşimi üzerine çalışmalarda bulunuyoruz. Yaklaşık 55 tane Science and Citation Index çalışmamız bulunuyor. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Değerli hocam, çalışma alanlarınız arasında kuantum fiziği de olduğunu ifade ettiniz. Bir fizikçi olarak size bazı sorularımız olacak. Bazı ateist çevreler kainatta bir düzen olmadığını iddia ediyorlar. Çoğunlukla da alan uzmanı olmayan bu kişilerin bu iddialarıyla ilgili bir fizikçi olarak siz ne diyorsunuz? Kainatta düzen mi hakim yoksa kaos mu var? Evet, bu soru aslında bana da geliyor. Tabii burada herkesin bilmesi gereken şey şu. Bir fizikçi gözüyle bakıldığı zaman en azından atomların birbirleriyle olan teması, zerrelerin birbirleriyle olan teması, ilişkisi. Bununla birlikte bu hani mikro alemde bu şekilde ama makro alemde de gezegenlerin, yıldızların birbirleriyle olan münasebetine baktığımız zaman burada gerçekten muhteşem bir düzen olmadığını söylemek mümkün değil. Zaten bunu bilim adamı olarak özellikle fizikçiler bu düzenin varlığının farkındalar. Fiziksel olarak düzenin ölçüsü ne? Yani ne için düzen diyoruz? Yani neye düzen diyoruz? Yani biz aslında direkt yani çok basit, herkesin anlayabileceği bir dilde şunu söyleyebiliriz. Şimdi düzenden bahsettiğimiz zaman bir kere o düzenin bir ilkesi olması lazım. Bir kanunu, bir kural olması gerekiyor. Bizim bahsettiğimiz düzen öyle bir düzen ki biz bunu fizik kanunlarıyla açıklayabiliyoruz. Fizik kanunlarında yani biz formüllerle, formülize ettiğimiz şeylerle bunları açıklayabildiğimize göre diyoruz ki bu işte bir şey var. Yani arkada bir plan, bir kanun, bir düzen var diyebiliyoruz. Yani eğer bir düzen olmasaydı biz bunu ölçemezdik. Evet. Eğer biz fizikçi olarak ölçebiliyorsak bu düzenin varlığının delilidir. Ya da ben şöyle söyleyebilirim, birazcık daha farklı. Yani bir tarafta mesela iki tane gezegen arasında bir çekim var ya da bir gezegenle bir güneş arasında bir çekimden bahsediyoruz. Çekimin bir kanunu var, çok basit. Yani şeylere girmek istemiyorum, formüllere girmek istemiyorum. Ama burada bir kanun var. Sonra bakıyoruz ki ya diğer gezegenle yine güneş arasında bir kanun var. Ve aynı tip bir kanun. Bakıyorsunuz diğer gezegenle diğer gezegen arasında bir kanun, bir çekim kanunu var. Yine aynı düzen. Yahut bizim bütün dünya üzerindeki hareketlerimiz, ondan sonra işte yer çekimi kanunu, bakıyoruz ki aynı tip kanun. Yani bu kadar aynılıklar bize şunu söylettiriyor. Diyor ki yani bunu formülize ettiğimizde formülü ortaya çıkartıyoruz ve diyoruz ki evet bu formül kesinlikle arkasında bir kanunu gerektiriyor. Bu kanuna göre de yani biz buna fizik kanunu diyoruz. Bu kanuna göre de evet bu kanun böyle diyorsa demek ki çok uzak bir yıldızla bir gezegen arasındaki çekim aynı tarz çekim olması lazım. Hakikaten baktığımızda diyoruz ki aynı tarz çekim var. Yani diyorum ki böyle olması gerekiyor bir fizikçi olarak. Evet. Bakıyorsunuz tam da öyle. Tam da öyle. Yani bunları hesaplayabiliyoruz. Yani bugün işte söylediğimizde hani çok basit bir yer çekimi kanunu basit değil. Yani basit dediğimizde bize basit gelen şeyler ama gerçekten mucizevi şeyler bunlar. Bir yer çekimi kanununa baktığımız zaman evet nedir? İşte dünya ayı çekiyor. Ayın ne zaman hangi pozisyonda olması
gerektiğini bilebiliyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki bu kanun çalışıyor. Yani çalışan bir kanun var. Bu kanun ile her şey birbiri çevresinde bir dönüş sergiliyor. Birbirini çekiyor. Bir arada bulunuyorlar. Belli bir yörüngede ilerliyorlar. Bunlar gösteriyor ki evet, yani kesinlikle bir kanun, bir nizam çerçevesinde bunlar hareket ediyorlar. Bunları rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Peki hocam, yani şimdi fizik olanca avazıyla bağırıyor. Diyor ki bir kanun var, bir düzen var ve biz bu düzeni ölçebiliyoruz. Hatta fizik bu düzenin bir tezahürüdür. Bu insanlar nereden çıkarıyor bu düzensizlik iddiasını? Yani düzen yoktur diyor. Mesela bir adam fizikçi olmadığı halde çıkıp televizyonda, tabii profesör ama fizik profesörü değil, düzen yoktur diyor. Yani beslendiği bir kaynak var mı acaba? Neye göre düzen yoktur diyor? Yani gerçekten de bazen biz de insanlarla konuştuğumuzda şaşırıveriyoruz. Yani az önce de bir öğrencimle bu konuda birazcık konuştuk. Yani kimsenin düzeni inkar etmesi gibi bir şey tabii ki mümkün değil. Fakat burada insanlarda bir istek var. Düzen dediğimiz zaman arkasında bir düzen koyucudan bahsetmek durumundayız. Yani ben onu anlıyorum daha doğrusu. Çünkü bir trafik kuralı var. Kural varsa bu kuralı koyan var. Yani buna evet biz uyuyoruz ama trafik kuralında kesinlikle bir koyucusu olması gerekiyor. Şimdi kainattaki trafiğe baktığımızda yani kırmızı ışıklar, yeşil ışıkları görmek mümkün değil ama dünyanın, gezegenlerin veya diğer yıldızların ne zaman nereden geçeceğiyle alakalı kesinlikle bir düzen olduğu gerçek. Dolayısıyla bunu görmemek mümkün değil. Bunu herkes zaten, bütün bilim adamları diyebilirim, bunu kesinlikle varlığını inkar etmek gibi bir çaba içerisine girişmiyorlar. Ama şunu yapabiliyorlar daha doğrusu. Arkasındaki kural koyucuya isim vermekle alakalı herkesin bir çelişkisi var. Yoksa ben kendi açıkçası camiamızda, yani bilim camiasında yani bugüne kadar ya böyle bir düzen yoktur, bu düzen mümkün değildir falan diyen birisini görmedim. O zaman bu söyleyenler bilim adına söylemiyor. Bilim adına söylemiyor ya da bilimin tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar ya da bilimle alakalı aslında yetersiz bilgi almış olabilirler. Bazen bakıyorum mesela şuna benzer hadiseler ortaya çıkabiliyor. Bilim adına söylenmiş olan şeylerin arkasında bakıyorsunuz aslında tam bilime dayanmadan veya dayandırılmadan söylenmiş şeyler var. Bazen işte bugün gelen sorulardan bir tanesi, yani kuantumun aslında böyle bir rastgelelikle ilişkisi olduğuyla alakalı bazı şeyler. Kuantum tam tersine, kuantum rastgelelik değil, kuantum tam tamına bizim bu dünyamızın standartlarını belirleyen bir teori. Teori ama biz bunun kesinlikle önünü ve arkasını görebiliyoruz. Yani işin altında bir kanun var ve üstünde de bunun sonuçları var. Kuantum dünyası dediğimiz dünya aslında kesinlikle düzenin ne demek olduğunu bize daha iyi anlatan sistemlerden bir tanesi, kanunlardan bir tanesi. Bunu bu şekilde söyleyebilirim. İfadelerinizde kainatta bir hareket olduğu ve bu hareketin düzenli olduğunu ifade ediyorsunuz. Yani bunu bir senfoni örneğiyle anlatabilir miyiz? Yani birbirleriyle konuşuyor mu aslında bu varlıklar? Birbirleriyle anlaşıyorlar mı? Birbirlerine göre mi hareket ediyorlar? Yoksa her birisi kendine göre rastgele bir hareketi var da sonra böyle bir düzeni biz algılarımıza görüyoruz şeklinde mi yorumlayacağız bunu? Yani şöyle, tabii bu senfoni meselesi, bunu özellikle Hristiyan bilim adamları da çok kullanıyorlar. Yani kainatta bir senfoni olduğunu ve kainattaki senfoninin de sessiz bir senfoni olduğuyla alakalı çok güzel tabirler var. Şimdi bu tabii senfoniden hani anlamak ya da anlamamak meselesine girmeyeceğim ama senfoniyi şöyle yaptığımızda, düşündüğümüzde bir orkestra şefi. Yani şefin her bir hareketi senfoni içerisinde, enstrümanlar içerisinde yer alan hangi enstrümana hitap etmesi gerekiyorsa veya hangi enstrümanın başlaması gerekiyorsa bununla alakalı doğru komutu verip onun başlamasını sağlamak. Yükselen sesler, alçalan sesler. Şimdi baktığınızda kainatta her şey tam olarak olması gerektiği gibi. Peki böyle olmasaydı ne olurdu? Bir problem olur muydu? Evet, böyle olmasaydı problem olurdu. Şimdi biz fizikçiler olarak bazen diyoruz bir kanun var. Hadi bu kanunu uygulayalım. 2 tane cisim alıyoruz. 2 cismi aldığımızda bu kanunla alakalı bütün verileri elde edebiliyoruz. Hadi 3 cisim yapalım bunu. İyice zorlanıyoruz. 4, 5, 6, 7 derken yani bunu simüle etmek veya bunu tam bir analitik çözüm diyoruz biz buna, yani tam çözümüne ulaşmak gerçekten de çok zor bir şey. Ama kainatta bahsetmiş olduğumuz trilyonlarca yıldız, gezegen, galaksi, yani bunların aynı anda mesela bir saniye içerisinde bulunmuş oldukları pozisyonun bize söylediği şey şu: olmaları gereken yerde yapmaları gereken hareketi yapıyorlar ve bir saniye sonrasında bir sonraki harekete başlıyorlar. Ve şöyle düşündüğümüzde kainatın bir saniyesiyle diğer saniyesi arasında ne fark var? Hani bazen böyle olur ya, 2 tane resmi koyarlar, derler ki aradaki farkı bulun. Kainatın bir saniye önceki ve bir saniye sonraki haline baktığınız zaman
ikisi arasında hiçbir benzerlik olmamasına rağmen hala muhteşem bir uyum var. Kaotik bir yapı değil, kaos yok. Herhangi bir şekilde bir felaketi doğuracak bir durum yok ve her şey yerli yerinde. Biz yüz binlerce yıldır belki bu dünya üzerinde yaşıyoruz ve hiçbir farklılık olmadan, yani bizi rahatsız edecek bir hadise olmadan, ciddi hadiseler olmadan hayatımıza devam edebiliyoruz. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu ancak gerçekten kainatın her parçasının kainattaki bu senfoniye eşlik edebilmesine, bu senfoniye ayak uydurabilmesine bağlı olan bir şey. Böyle bir durum var ortada. Peki hocam, kainatta hep hareket mi var? Durağanlık yok mu? Evet, bu da enteresan şeylerden bir tanesi. Yani kainatta hareket hiçbir zaman bir durağanlığa dönüşmüyor. Bu ne demek? Yani şunu söyleyebiliriz. 0 Kelvin, yani bizim mutlak 0 derece dediğimiz, yani mutlak artık donma noktası diyebiliriz buna. 0 Kelvin derecesinde bile hala her şey hareket halinde. Nereden biliyorsunuz bunu? Çünkü kuantum mekaniksel olarak, tabii kuantum mekaniğin doğuşuyla aslında biz bunların farkına varmış olduk. Kuantum mekaniğine göre hiçbir şey 0 Kelvin'de bile duramıyor. Yani durma yetisi yok, böyle bir şey yok. Hareket etmeye devam etmek zorunda. Hareketine devam etmek zorunda. Şimdi burada işte insanın aklına şu geliyor. Yani hareket eden zerreler niye hareketlerine devam ediyorlar? Hareket eden dünyalar, gezegenler, yıldızlar niye hareketlerine devam ediyorlar? Kuantum mekaniksel olarak biz buna bir şey bulsak bile, 0 Kelvin'de her şey hareketine devam eder desek bile, bunun hikmeten baktığımızda harika sonuçları var. Yani bunu ancak bize hikmet açıklıyor. Yani bu işin hikmeti açıklıyor. Yani demek ki bunlara hareket veren zat, bunların hareketinin hiçbir zaman yok olmamasını istiyor, devam etmesini istiyor. Dolayısıyla şunu söylüyorum ben bazen. Evet, biz kendi yani insanoğlu arasında tembellikten bahsediyoruz ama kainatta bir tembellik yok. Daima hareket halinde, daima bir amaca doğru, bir hedefe doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Ve 0 Kelvin dediğimiz, yani burada artık şunu söylüyoruz, biz 0 Kelvin şu demek, donman lazım. Hiçbir şekilde hareket etmemen lazım dediğimiz anda bile hareketine devam ediyorlar. Bu hakikaten enteresan bir durum. Bir gaye ve amaç güderek hareket gerçekleşiyor. Bu da arkada önce bu gayeyi, hedefi koyan, daha sonra bu zerreleri, atomları ya da yıldızları o gayeye göre, o hikmete göre hareket ettiren bir varlığa, bir tanrısal bir güce işaret ediyor diye anlıyorum. Evet, kesinlikle. Çünkü şöyle bir durum var ortada. Yani bizde durmak, yani fizikte durmak demek aslında bir nevi, hani şunu söyleyebiliriz, işte enerjinin orada bir nevi yok olması. Yani kinetik enerjiden bahsettiğimizde kinetik enerji yok. Ve bir şey durgun dediğimizde, durmaya yakın olduğu zaman artık amacından yoksun gibi düşünüyoruz. Fakat bu hareket, yani şeylerdeki, cisimlerdeki veya zerrelerdeki bu hareket, hani bizim anlayamadığımız ya da fiziğin çok fazla vakıf olamadığı şeylerden bir tanesi. Şöyle bir soru, yani biz artık sormaktan çekiniyoruz. Yani fizikçiler olarak, yani işte niye her zaman hareket var gibi bir soruyu sormaktan çekiniyoruz. Bunu diyoruz ki bunun işte ama özellikle fizikte böyledir. Amacı olan şeylerde biz genellikle bir geride duruyoruz. Tamam diyoruz, buraya kadar. Artık gerisini sormayalım, gerisinden bahsetmeyelim diyebiliyoruz. Bu yani gerisiyle metafizik mi ilgilensin? Artık evet, yani metafizik kavramlar işin içerisinde bir nevi şey yapmış oluyor, girmiş oluyor. Başka teoriler de var tabii bunlarla alakalı, fakat şu an bizim bildiğimiz kadarıyla her şey hareket halinde, hareketlerine devam ediyorlar. Arkada bir amaç var, bu belli, ama o amacın ne olduğuyla alakalı artık bilim bu noktada tamamen durmuş oluyor, o amacı açıklamış olmuyor. Peki hocam, yani bir fizikçi olarak yani metafiziği ne kadar makul görüyorsunuz? Yani neden bir fizikçi hareketin amacının ne olduğunu sorgulamasın? Sonuçta bir insan hani bir eser incelerken, bir kitap incelerken, bir sanat eseri incelerken mutlaka önce bir amaç ve gaye arıyor. Yani neden yazılmış, neden yapılmış şeklinde bir gaye arıyor. Yani bir bilim insanı, mesela siz de hani hem doktora sürecinde hem doktora süre çalışmalarda maşallah çok da güzel bir geçmişiniz var. Saatlerce, belki onlarca, yüzlerce saat laboratuvarda çalıştınız. Yani bu laboratuvarda çalışmak neden? Ya bunun gayesi ne olabilir, amacı ne olabilir şeklinde sormaya itmiyor ki herkes bir şekilde bu noktaya geliyor. Yani bunu sorduğunda neden bilim dışı oluyor veya fizik dışı oluyor? Yani genelde tabii şöyle bir durum var ortada. Şimdi bizim bilim dünyasında, bilim camiasında çok büyük çatışmalar olabiliyor bazı zamanlarda. Yani bu çatışmanın getirdiği de bazı şeyler var, sancılar var. Bu çatışmalardan bir tanesi, hani bilim dünyasında artık klişe olan bazı şeyler var, bazı sözler, bazı laflar var. Ya orasından sonrasını artık biz karışmıyoruz. Bunu özellikle büyük fizikçilerden bazılarının hani kitaplarını okuduğunuzda şey yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Yani işte
Newton belli bir yerden sonra Allah demiş. İşte demeli miydi, dememeliydi. Dememeli miydi? Ya da Einstein işte belli bir yerden sonra bir şey söylüyor. Yani inançlı mıydı, değil miydi gibi tartışmalara girilmiş oluyor. Bu tartışmalar da genel itibarıyla bilim adamlarını çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi. Bir zaman İngiltere'deyken hemen çapraz komşum bir biyokimya profesörüydü ve çok ünlü bir biyokimya profesörü. Fakat bana şöyle bir soru sorduğunda ben çok şaşırmıştım. Sorusu da şuydu. Yani siz evrime inanmıyor musunuz? Gibi bir soru sormuştu. Şimdi bu bilim dünyasında bazı şeyler dedim ya klişe. Yani evrime inanmak ya da inanmamak. Bir kere inanmak kavramı bilimin içerisinde varsa bizim problemimiz yok. Bir şeye inanmamamız gerekiyorsa o zaman bana evrime inanmak ya da inanmamak konusunda bir soru sorulmaması gerekiyor diye düşündüm ve ben bunu ilettim. Fakat bunu ilettikten sonra açıkçası rahatsız oldu. Halbuki ben bir şey demedim, yani evrime inanıyorum ya da inanmıyorum gibi bir şey kullanmadım. Yani anladı ki benim evrimle alakalı bir problemim var. Şimdi bilim dünyasında ne yazık ki bazı kullanılan klişe ifadeler bizleri de çok aşırı şekilde yaralıyor. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliyorsunuz. Herkes söyler yani. Kainatta bir düzen var. Az önce ilk başta sormuş olduğum sorulardan bir tanesi. Kainatta bir düzen var. İleriye gidebilir miyiz? Çok özür dilerim. Yani ben şunu sorabilir miyim? Kainatta bir düzen varsa bu düzeni bir koyan yok mudur diye sormaya kalktığımda hocam bu bilimin konusu değildir diyerekten geçiştirilebiliyor. Bunları çok fazla gördüğümüz için. Ama hocam iş karşı düşünceye, karşı ideolojiye, yani inançsızlığa geldiğinde aslında inançsızlık diye bir şey yok. O da farklı bir inanç sistemi. Tabii o da bir şeye bağlamak ki hani biyokimya hocası da size inanmıyor musunuz diye sormuş. Yani madem çok da güzel ifade ettiniz, madem inanmak diye bir şey olacaksa bilim adamında o zaman yani yaratıcıya inanmakla işte bir yaratıcıyı kabul etmemek arasında bir fark kalmıyor inanç noktasında. Yani kişiler burada tercih yapmak durumunda kalıyor. Ya bu bilimse bu da bilim olması lazım. Bu bilim değilse bu da bilim değil olması lazım. Öyle mi? Yani bir çelişki var aslında. Siz o çelişkiyi bence çok iyi yakalamışsınız. Ama kendisi herhalde anlayamadı çelişkiyi. Ya o çelişkiyi anlamakta zorlandı. Çünkü yani belki yaş olarak olabilir, belki bulunmuş olduğu ortamlarla ilgili olabilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla yani öyle bir şey ki hani bazı şeyler şimdi bizim şeyimizde de oluyor. İşte bir ailede mesela bazı şeyler konuşulmaz. Konuşulmaması lazım. Hani özeldir veya şeydir gibi. Yani burada da böyle sanki bilim dünyasında, bilim sonuçta bir camia, bir aile. Bilim dünyasında bazı şeylerin konuşulmasıyla alakalı birilerinde bir sorun var. Yani bunu rahatlıkla konuşamıyorsunuz. Yani konuşmaya kalktığınız zaman hani bu benim artık özelim gibi ya da buna dokunma, buraya dokunma tarzında bazı ifadeler kullanılabiliyor. Ama bizim bahsettiğimiz şey yani ben dediğim gibi bir düzenden bahsediyorsak, bir kanundan bahsediyorsak, bir formülden bahsediyorsak bu kadar basit yani bir formülden bahsediyorsak ben bu formülü aramakla alakalı olan kısımda bilime düşmanlık yapıyor olamam. Tam tersine aslında bilime yardım edici bir konumda da olabilirim. Şu olabilir. Yani birisi bana gelip şunu bazen sorabiliyor. Şöyle şeyler söyleyebiliyor. Hocam işte örnek olarak söylüyorum. Fizik melek için ne diyor ya da cin için ne diyor? Ya şu anda fiziğin buna cevap vermesi gibi bir görevi olmayabilir. Ya da bunlardan bahsetmeyebiliriz. Ama fizik şunu söylüyor. Müthiş bir düzen, kanunlar, kurallar. Dolayısıyla bu kanunların, kuralların ve düzenin bağlandığı bir nokta olabilir demekte hiçbir beis yok. Ben herhangi bir sakınca görmediğim gibi insanları buna da teşvik etmek istiyorum. Yani bir fizik öğrencisine şunu anlattığım zaman çok basit işte F eşittir ma formülü. Yani bilenler olur, bilmeyenler olur önemli değil ama şu demektir yani kuvvet ivmeyi, hareketi ya da ivme kuvveti doğurur gibi bir şey var. Şimdi burada yani ben şunu beklerim öğrencimden. Hocam bunu söylüyorsunuz bütün her şey için geçerli mi? Bırakın her şey için geçerli olmayı, galaksi değil, evren nereye kadar uzanıyorsa bu kanun geçerli. Şimdi peki bu kanunla alakalı yani geçerliliğiyle alakalı ardından şu soru. Hocam bu kadar büyük bir kanun ya da bu kadar büyük bir düzen bir şey gerektirmiyor mu? Herkes orada birdenbire susuyor. Gerisini kimse araştırmıyor. Ben gençlere onu teşvik etmek istiyorum. Yani bunun arkasını ne olduğunu, arkasında neler olabileceğini kesinlikle herkesin sorması lazım. Yani bunu da alışkanlık haline getirmemiz lazım. Bu kesinlikle bilime bir düşmanlık değil. Tam tersine bu da bilimseldir, bu da güzeldir. Mesela F eşittir ma, yani demek ki ivme varsa bu ivmeyi tetikleyen bir kuvvet vardır. Şimdi kainattaki bu bütün hareketler aslında bir ivme olarak kabul edilebilir mi? Eğer kabul edilirse bunun arkasındaki F'i arama veya F'in arkasındaki F'i arama şeklinde. Çok mu
sofistike olur. Evet yani şöyle aslında dediğinizi anladım. Yani bizim hakikaten fizikte formüller birbirine hep bağlanır. Yani biz önce öğrencilere bunu anlatırız. Arkasından işte kuvvet varsa potansiyel deriz. Potansiyel dersek başka bir şey deriz. Bu şekilde silsile halinde gider. Zaten güzel olan şey bu, yani silsile halinde gidebilmesi. Ama bir yerde yani şöyle bir zorunluluk olmaması noktasında ben söylüyorum. Yani sebeplerle birbirine bağlamış olduğumuz şeyin asıl sebebini ya da kainattaki asıl sebebi aramakla alakalı korkumuzu bir nevi yıkmak zorundayız. Yani bunu bir şey gibi, şimdi ona yine örnek vereyim. Bir kitap var, çok da güzel bir kitap. Wisdom in Science diye. Yine aynı profesörün kitabı aslında bu. Bir arkadaşıyla beraber yazmışlar. Orada mesela Wisdom in Science'da şuna benzer bir ifade kullanılıyordu. Biz eskilerin papazları gibiyiz. Yani bilim adamları olarak biz eskilerin papazları gibiyiz. Onlar bir dağın tepesinde otururlar ve bütün halka hükmederlerdi. Halk bir şey soramaz, zaten onlar ulaşılmaz. Şimdi bilim adamları olarak da biz de hep bu konumda yer almaya çalışıyoruz. Yani biz öyle bir yerdeyiz ki dağın tepesinde oturmuşuz. Her şeyi biz biliyoruz. Bilim adamları olarak bütün kanunlara hakimiz. Dolayısıyla böyle soru sorulduğu zaman böyle saçma soru mu olur diyerekten de bir de yukarıdan bakıyoruz insanlara. Halbuki öyle değil. Bu herkesin malı. Yani bu bilim herkesin malı. Dolayısıyla yani biz Müslümanlar için söyleyeyim bu ifadeyi. Camiden çıkan bir insan fizik konuşamaz mı? Konuşması lazım. Konuşabilmesi lazım. Çıkmasına gerek yok bence. Caminin içinde konuşması. Caminin içinde de konuşulur. Hatta evinde de her yerinde. Mesela şöyle bir ayet aklıma geldi. Siz bunu ifade edince. Rabbimiz diyor ki efelem yanzuru ilel ibili keyfe hulikat. Bu biraz biyologları, zoologları ilgilendiren kısmı. Ve ile semai keyfe rufiat. Yani hiç diyor deveye bakmıyor musunuz? Nasıl yaratılmış? Ve yine semaya bakmıyor musunuz? Nasıl yükseltilmiş? Şimdi aslında bu ayet bir eylem gerektiriyor. Nedir o? Devenin nasıl yaratıldığı, semanın nasıl yükseltildiği. Şimdi bir insan devenin nasıl yaratıldığını anlamak için ne yapması lazım? Bilimsel faaliyetler yapması lazım. Yani zoolojiye bakması lazım, işte anatomiye bakması lazım. Semanın yükseltilmesi, astrofizik lazım. Dolayısıyla da aslında ayet seni doğrudan bilimle muhatap ediyor. Fakat ilginçtir, bilim seni ayetle ilişkini kesmeye çalışıyor. Burada ciddi bir sıkıntı var. Ciddi bir sıkıntı var. Yani ben şuna şöyle bakıyorum. Şimdi Cenab-ı Hak bu kainatı yaratmış. Kainatı yaratmış olan bir zatın kainattaki düzeni koyması normal. Yaratan düzeni de koyması gerekir. Madem düzeni koymuş, düzenle alakalı kanunlar, kurallar, formüller bu düzenden çıkacak zaten ki biz onu gözlemliyoruz. Başka bir şey gözlemlemiyoruz zaten. Bununla birlikte düzen, kanun, kural bunların oluşturmuş yani toplamı da aslında bilim dediğimiz şey. Şimdi o zaman ne olmuş oldu? Bu taraftan baktığımızda aşağı kadar silsile halinde bilim dediğimiz şey direkt olarak Cenab-ı Hakk'ın malı. Allah'ın malı. Şimdi Allah'ın malı Allah tarafından biliniyor, ayrıntılarıyla biliniyor. Yani ben şöyle örnek verebilirim. Yazmış olduğum bir kitapta kitabı harfi harfine gecelerce düşünüp yazmışım. Yazmış olduğum kitapla alakalı bana birisi gelse dese ki, sorsalar daha doğrusu, hocam şurada ne demek istediniz? Ya ben de unuttum ya da ben de bilmiyorum deme şansım yok. Bu ki sınırlı bir akıldan bahsediyorum. Şimdi kainatı Cenab-ı Hak yarattıysa, bilimler de onun vesilesiyle ortaya çıktıysa, bu yaratmanın sonucunda ortaya çıkmış olduysa, bilim dediğimiz şey, yani belki bilim adamları biraz kızacak ama din dediğimiz şeyden çok da farklı bir şey değil. Çünkü din dediğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın kainattaki tasarrufatını, kainatta yapmış olduğu fiiliyatı anlamakla alakalı bir olay. Bu tarafa baktığınızda bilim dediğimiz şey yani kainattaki düzeni anlamakla alakalı bir şey. Sadece öznesi yok bilimde. Özneyi oraya koyduğumuz anda ikisinin birbirinden farkı olmamış oluyor. Dolayısıyla ayetin söylemiş olduğu sema ile alakalı ya da bizim bilimsel olarak araştırdığımız meselelerle alakalı söylemiş olduğu şeyler ile bizim yapmış olduğumuz şeyler arasında bir fark kalmıyor ki. İkisi birbiriyle aynı olmuş oluyor. Tamamlamış oluyor. Fakat az önce şu papaz örneği verdiniz bir kitaptan. Şöyle bir anekdot açıldı bana. Sanki Batı kendi dini geçmişini bilime yansıtmış. Evet. Hristiyanlıkta skolastik bir eylem vardı. Yani sorgulanmaz, sorulmaz. Sadece itaat edersin. Şimdi aynı şeye sanki bilim adamlarını az önce de ifade ettiğiniz oturtturmuşlar. İşte bilimde bu sorulmaz. Bilimin konusu değildir bu. Bunu soramazsın. Yani kendi eski dinlerini kaldırmış, bilimi yeni bir din olarak koymuş gibi bir tarzları var. Fakat biz yani Müslüman bilim insanları olarak bunu kabul etmiyoruz. Yani diyoruz ki hayır, her şeyi sorabilirsin. Her şeyin ötesine de geçebilirsin.
Yani Evet. seni durduran bir şey yok. Aynen. Yani sanki İslamiyet bu konuda çok daha geniş. Daha geniş. Evet. Değil mi? Yani şeye göre. Yani Onlar daha cool, daha özgür gibi görünüyorken bakıyorsun bir noktada skolastik bilimde de bir skolastik sınır çiziyor. Fakat bizde de inanç bizi sanki bağlıyormuş gibi dururken daha özgür bir alan açıyor düşünmeye. Evet. Yani işte burada aynen şu ifadeleri kullanabiliriz. Yani ifrat ve tefrit meselesi de olabilir. Yani aslında Avrupa'da dine olan düşmanlıktan kaynaklı bir bilim adamları grubu oluştu diyelim. O bilim adamları grubu da aslında o dindar dediğimiz ya da skolastik düşünce sistemine sahip olan insanların aynen düşünce sistemini bu sefer bilime yansıtmaya başladılar. Yani hep aynı döngü içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. Bilim dini reddeder. Bizde böyle bir şey yok. Yani İslamiyet'te buna da gerek yok zaten. Tam tersine nasıl ki yani şöyle bir şey söyleyebilirim ben. Örnek olarak söylüyorum. Savaş teknolojisi. Yani bu İslam aleminde Peygamber Efendimizin gelişinden sonra özellikle üzerinde durulmuş olan şeylerden bir tanesi. Savaş teknolojisi dediğimizde bugün savunma sanayi diyoruz ya. Savaş teknolojisi dediğimizde savaş teknolojisini oluşturan şey nedir? Aslında Kur'an ayetleri. Kur'an buna teşvik ediyor. Savaş teknolojisi neyi getiriyor? Teknolojiyi ve bilimi getiriyor. Bugün yani geçen konuştuğumuz meselelerden bir tanesi. Dünyada döküm tekniklerini en ince detayına kadar bilen insan sayısı, bilim adamı sayısı çok az. Dökebilen usta çok az. Dökebilen mühendis çok az. Ne oldu? Buradaki mesele şu, önemli olan teknolojide ve bilimde daima yapabilmek, ilerleyebilmek. Ama baktığımızda İslam coğrafyasında, İslam dünyasında özellikle savaş zamanlarında ortaya konulmuş olan işte diyoruz ya Fatih'in surları deldiği toplar diyoruz. O topların dökümüyle alakalı. Belki dünya üstünde bir tane ya da iki tane adam var o topları dökebilen. O toplar dökülmüş. O toplar döküldükten sonra böyle bir zafer kazanılmış. Bu da gösteriyor ki demek ki bizim İslam dünyası, İslam coğrafyası olarak ya da İslam olarak, Müslüman olarak bizim teknolojiyle, bilimle herhangi bir problemimiz olmadığı gibi biz teknolojinin ve bilimin en ayrıntı, en detayına kadar kullanabiliyoruz, kullanmak istiyoruz. Bu noktadayız. Hatta hocam modern bilim Müslümanlar tarafından kurulmuştur diye son zamanlarda özellikle Fuat Sezgin hocamızın yaptığı çalışmalarla biraz daha aydınlanmaya başladı. Sizin alanınızla ilgili İbn Heysem bir Müslüman alim, aynı zamanda optiğin babası olarak biliniyor. Yani mesela fizikle ilgili çok ciddi araştırmalar yapmış, optiği de kurmuş, geliştirmiş. Evet. Belki de İbn Heysem'i bu araştırmaya sevk eden temel unsurlardan birisi Kur'an ayetlerinin onu teşviki. Çünkü Kur'an ayetleri çok açık bir şekilde araştırılmasını teşvik ediyor. Az önce ayette okuduk. Bu konuda yani böyle söylememizde bir sakınca var mı? Yani İbn Heysem Kur'an-ı Kerim ayetini okudu ve bilim yapmaya başladı. Evet. Yani şöyle söyleyebiliriz. Aslında İslam dünyasında bugün bile var ya. Bugün bile söylemek lazım. Yani kendi açımdan da söyleyebilirim bunu. Bunda bir beis yok. Yani beni de fiziğe teşvik etti derseniz. Yani fiziğe teşvik eden en önemli şeylerden bir tanesi aslında gerçekten Kur'an'ın bu noktada teşvik etmiş olduğu şeyler. Yani ben şuna inanmıyorum. Yani Müslüman bir bilim adamının Kur'an ayetini görüp de mesela şeyle alakalı, işte kainatla alakalı, kainattaki düzenle alakalı bir Kur'an ayetini görüp de buna kafa yormaması mümkün değil. Hepimiz kafa yoruyoruz. Yani örnek olarak söylüyorum. Mesela işte güneşin hani siz daha iyi bilirsiniz ama güneş döner diyor mesela orada. Eşşemsü tecri. Eşşemsü tecri. Yani buradaki ifadeyi ben alıp da kendi bildiğim alanla ilgili ya bu nasıl oluyor? Aslında burada ne demek istiyor diye çok defa kafa yoruyorum. Yani bunu her Müslüman bilim adamı zaten yapar. Dolayısıyla İslam alemindeki İslam alimleri özellikle fizik alanında, işte kimya alanında veya belki biyoloji alanında çalışmış olan, yani fen alanında çalışmış olan İslam alimleri kesinlikle oralardan ilham alarak hareket ettikleriyle alakalı benim kesinlikle bir şüphem yok. Yani bunun böyle olması gerektiğine de zaten inanıyorum. Dolayısıyla o bir teşvik edici hükmünde kalıyor. Bununla beraber yani şunu da yaptığımızda çok güzel oluyor. İşte benim mesela konularımdan bir tanesi nanoteknoloji. Biz özellikle nano boyutta malzemelerin üretilmesi, kristallenme, ondan sonra nano boyutta kuantum dünyasına girdiğimiz zaman oradaki harikalıkları gördüğümüz zaman ya Allah diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Yani bunun dışında başka bir şey yok yani. Konuşulacak bir şey de yok. Dönüyoruz çalışmaya devam. Bizi heveslendiren, bizi çalışmaya teşvik eden şeylerden bir tanesi de bu diye düşünüyorum. Hocam şu fezadaki cisimler arasında görünmez bağ
Bunu şeyle ilişkilendirebilir miyiz? Allahu rafa'as semavati bi gayri amedin teravnaha. Yani Allah semayı yükseltti direksiz olarak. Şimdi buna da şey geliyor, yani bu konuda itirazlar geliyor. Yani ne demek direksiz olarak? Yani cisimlerin birbirleri arasında işte etkileşimleri var. Görünmez bağlar var. Bunları direkt olarak kabul edemez miyiz? Yani bu direksiz ne demek? İsterseniz böyle şey yapabilirsiniz. Evet. Ağır geldiyse şey. Yok, çok güzel bir soru. Yani şuradan bir örnek vermek istiyorum. Şimdi genelde öğrencilerime de bununla alakalı bazı işte gösterimlerde bulunuyorum ama şimdi burada bir el var, bir kağıt var. Bu kağıdı bu el tutuyor. Bu kağıdı da bu el tutuyor. Şimdi hesaplarımı yaptım. Yukarıdan aşağıya işte bu iki kağıt arasındaki mesafe, uzaklık şu kadardır dedim. Sonra da birdenbire kamera yöntemiyle veya azıcık bir oyunla elleri ortadan kaldırdım. Şimdi kameradan bakan birisi ya da ekrandan izleyen birisi bu iki kağıt arasındaki bütün hesaplamaları yaptıktan sonra şunu söyleyebilir mi? Yani bu kağıt arasında ben bir formül buldum diyebilir. Yani çünkü uzunluklar, aralarındaki mesafe belli. Fakat eli görmedikten sonra ben şunu söylesem, bunları tutan bir el var, diyelim ki inanmadı. O zaman ne diyecek? Bunlar arasında bir bağ var. Görünmeyen bir direk var. Kim inanırsa. Halbuki burada eller var aslında. Şimdi bizim görünmeyen bağlar veya görünmeyen direkler dediğimizde eğer her şey çözülüyorsa ben bunlarla alakalı bu hareketi yaptıktan sonra şunu söylediğimde bana inanmanız lazım. Bunlar arasında bir bağ var ve bunlar o yüzden duruyorlar. Bu şekilde havada duruyorlar yani. Eli görmüyorsunuz. Havada durduklarını söyleyebiliriz. Demek ki şu var, yani ben bunlar arasında görünmeyen bir bağ var dediğimde kimse öyle kolay kolay inanmaz. Fakat öyle bir şey ki iki tane gezegen arasında veya bir gezegenle bir yıldız arasında, güneş arasında görünmeyen bir bağ var dediğimiz zaman hiç kimse için bir problem teşkil etmiyor. Ya burada asıl mesele olan şey şu, bir kere o görünmez bağla ilgili, evet biz kanunen bunları yazıyoruz, aralarındaki ilişki şudur budur falan diye şey yapıyoruz. Bunlar sadece birer hesap. Yani bunlar aslında bir kırmızı ışıkta duran araba ya da yeşil ışıkta geçen araba, bu araba niye geçti? Kırmızı ışık yeşile döndüğü için geçti dediğimizde diyoruz ki bu kuraldan kaynaklı. Ama bu kurala uymayabilir aslında. Fakat bu kurala ne uyduruyor? Bu kuralın arkasında koca bir kanun uygulayıcı bir devlet var. Bununla alakalı bir durum var yani. Şimdi biz kurallardan, kanunlardan, formüllerden bahsettiğimizde eğer dersek ki bu formüller, bu kanunlar, bu kurallar bu işi yapıyor dediğimizde o zaman biz kendi kendimize çelişkiye düşeriz. Çünkü şunu hepimiz biliyoruz ki kural dediğimizde, kanun dediğimizde bunların uygulanmadığını zaten şu insani hayatta rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi yani kanunlar iş yapmaz, kanunlara göre iş yapılıyor. Kanunlara göre iş yapılıyor. İş yapılınca da kanunlar sanki iş yaptırıyormuş gibi algılanıyor. Aslında tam olarak şöyle oluyor. İş yapılıyor ve ortaya bir kanun çıkıyor. Yani işin sonucunda bizim gözlemlemiş olduğumuz şeylerde değişmeyen bir kanun silsilesi var işin arkasında. Fakat burada öyle bir durum var ki işte örnek olarak söylüyorum. Biz diyoruz ki mesela dünya ile güneş birbirini çekiyor. Bilmiyorum izleyenler şunu biliyor mu? Dünya ile güneşin birbirini çekmesiyle alakalı hiçbir sebep yok. Yani fizikçiler şuna çare bulmuş değiller. Bu dünya bu güneşi niye çekiyor ya da bu güneş dünyayı niye çekiyor? Yani ortada birçok teori var. Evet, Einstein'ın açıkladığı şeyler var, Newton'un açıkladığı şeyler var, başkalarının söylemiş olduğu şeyler var. Fakat problem değil. Netice itibariyle bir madde bir maddeyi niye çeker? Yani bunun tam olarak izahını görebilmek veya bulabilmek mümkün değil. Ama şunu söylüyoruz. Bu madde bu maddeyi çekiyor. Bu kadar. Söyleyebildiğimiz şey bu. Aradaki görünmeyen direkler dediğimizde de yani öyle bir hassas denge ki şimdi dünya güneşin çevresinde hareket ediyor. Hareket ederken dünyanın aslında bir yönde yapmış olduğu hareket var. Bunu gözden kaçırıyoruz genelde. Bu tarzda bir gidişi var aslında dünyanın. Güneşin onu hafifçe çekmesinden dolayı, hafif değil tabii çok güçlü bir çekim ama fakat onu yolundan çeviriyor. Az sonra bir kez daha çekiyor. O gene yoluna gitmek istiyor. Bir kez daha dönüyor. Yine yoluna gitmek isterken güneş bir kez daha çekiyor ve dairesel bir harekete dönüşmüş oluyor. Şimdi burada dünyanın hızıyla alakalı yani çizgisel hızıyla alakalı ve güneşin dünyayı çekimiyle alakalı öyle hassas bir denge var ki ben bazen söylüyorum yani öğrencilerime şey verirken abartmayın diyorum. Yani 1 kilometre hata olsa ya da azıcık hata olsa sıkıntı olacak.
Geçen yani bir şeyde yine araştırmalardan bir tanesinde milimetrelerden bahsediliyor. Milimetrik bir hata çok büyük bir felakete yol açabileceğinden bahsediliyor yani. Tabii hesaplamalar çok ciddi hesaplamalar bunlar. Neden? Çünkü mesele dünya ile güneş değil ki. Dünyanın çevresinde ay dönüyor. Öteki taraftan Satürn, öteki taraftan Mars, öteki taraftan diğer gezegenler. Onların hepsi bu güneş sistemi çevresine dönüyor. Peki Mars'la dünya arasında bir etkileşim yok mu? Satürn'le dünya arasında bir etkileşim yok mu? Ne oldu? Many-body problem. Yani çok cisim problemi haline dönmüş bir sistemden bahsediyoruz. O sistem içerisinde milimetrik bir hata tamamen bir felakete yol açacak. Dolayısıyla görünmeyen direkler dediğimizde ya işte aklımıza ne olacak? İşte ikisi birbirine görünmese de bir direk var gibi düşünüyoruz. Böyle değil. Çok hassas bir denge. Yani bir direk var ise diğer bir direk de var, diğer bir direk de var, diğer bir direk de var ve bu direkler birbiri içinden geçiyorlar. Hakikaten çok enteresan, muazzam ama o kadar da hassas bir denge. Yani bu denge içerisinde bu şeylerden bahsederken ben acizane şey yapıyorum, rica ediyorum. Dikkat etmek lazım. Yani bu böyledir, problem yok diyemeyiz. Bu böyle değil. Bu çok zor bir olay. Bu zor olayda da şey var. Hatta konu gelmişken eğer uzatmayacaksam onu da söylemek istiyorum. Aynı denge elektron ve proton arasında da var. Şimdi bakıyorsunuz oradaki kuvvetin büyüklüğüne, bakıyorsunuz elektron ve protonun arasındaki büyüklüğe. Hadi orada dengeyi tutturdunuz. Bu şeye benziyor. Bazen ona örnek veriyorum öğrencilerime. Diyorum ki 3 yaşındaki bir çocuğa bir şey kaldıracaksınız. Neyi kaldırmasına izin verirseniz? Diyorlar ki hocam belki bir ihtimal yarım litre suyu kaldırmalarına izin veririz. Peki diyorum bir halterciye kaç kiloya izin verirsiniz? Hocam diyorlar 100 kilo, 150 kilo ne şey olduysa yani o kadar izin veririz. Peki halterci küçük bir tornavidayla bir vidayı çevirmeye kalksa neler olur? Hocam herhalde kırar falan diyorlar yani. Yani şimdi bakın kuvvetin büyüklüklerine ve farklılıklarına. O tarafta gezegenler arasında bir kuvvet, bu tarafta bir elektron ve proton arasındaki bir kuvvet. O iki kuvvet enteresan olan şeylerden bir tanesi. Aynı tip kanuna uyum sağlıyorlar. Nasıl olur? Bir tanesi çok büyük bir kuvvet, bir tanesi çok küçük bir kuvvet. O da enteresan bir denge. Yani buradan anlıyoruz ki yani kanunun tipi aynı fakat o tarafta da hassas bir denge var. O tarafta da hassas bir denge var. Onu anlamış oluyoruz. Hocam anlatımız içerisinde gezegenler, çok büyük kütleli varlıkların birbiri arasındaki ilişkiler ve onunla beraber atomlar, atom altı parçacıkların birbirleriyle olan ilişkileri ve bunların arasındaki harika denge, hassas denge. Peki bu dengeyi bozmaya çalışan şeyler hiç olmuyor. Mesela benim sesim şu an size geliyor. Veya benim sesim şu an işte burada bir yani şu kameramız eğer canlı yayın kamerası olsaydı daha işte yeryüzünün her tarafına yayılacaktı. Çin'e kadar gidecekti. Yani burada bunlar nasıl oluyor da hiç karışmadan yeryüzünün her tarafına aktarılabiliyor? Yani bu elektronların hareketinde, bu dalga hareketlerinde bu düzen nasıl tutturuluyor sürekli? Karıştıran unsurlar yok mu? Veya bu unsurlar nasıl bertaraf ediliyor? Yani bu da aslında atomların gerçekten kabiliyetli olduğunu gösteren enteresan delillerden bir tanesi. Bahsettiğiniz gibi yani ben biraz da tabii açabilirim bu konuyu. Yani neler var? Hani ne tür etkileşimler var? Onlara bakmak lazım. Mesela biz işte gravitasyonel alanlardan bahsediyoruz. Yani biz her şeyi alan olarak tanımlıyoruz aslında fizikte. Tabii gravitasyonel dalgalar var, elektromanyetik dalgalar var, ses dalgaları var, mekanik dalgalar dediğimiz dalgalar var. Bunlar çeşitli çeşitli dalga türleri ama hani birbirinden çok da fiziksel olarak baktığımızda evet kural ve kanun olarak değişebilirler ama birbirine yakın bazı özellikleri var bunların. Fakat burada enteresan olan tabii şu, hani nedir? Bir ses dalgası veya bir elektromanyetik dalga, mekanik dalga ve elektromanyetik dalga olarak düşündüğünüz zaman bunlar bir kere farklı frekanslarda ilerleyen dalgalar. Yani çok teknik detaylarına girmeden devam etmeye çalışacağım. Fakat bunlar her halükarda bir ortamdan yayılabilirler. Bir ortamda ne demektir bu? İşte ortamda bir sürü atom olduğunu düşünün. Mesela bu odanın içerisinde bir sürü atom var. Ve atomlar üzerinden ilerleyen dalgalar var. Farklı frekanslarda, ondan sonra farklı özelliklerde elektromanyetik dalgalardan bahsediyoruz veya ses dalgalarından bahsediyoruz. Şimdi şunu sorabilirim ben. Diyebilirim ki, Kasım Hocam ben size bir soru sorduğumda cevaplayabilir misiniz? Yani cevaplanabilecek bir soruysa rahat cevaplarsınız. Aynı tip bir soru bir başkası sordu. Onu da cevaplayabilirsiniz belki. Üçüncü, dördüncü aynı anda sormaya başladığınızda 5-6 dediğimizde artık kulağın kapasitesi ve sizin cevap verebilme hatta
beyinsel fonksiyonlarınız olarak birçok noktada artık tıkanıklıklar başlar. Fakat enteresan bir durum var. O da şu. Hayal edelim. Ortamda, yani şu ortamda bir tane atom var. Ve o atom parmağımın ucunda. Şimdi bu atomun üzerinden gelen ve geçen elektromanyetik dalgalar ve ses dalgaları ne kadar fazla olursa olsun bu atom o ses dalgalarını ve elektromanyetik dalgalarını alıyor. Biz absorbe ediyoruz buna. Absorbe edip tekrar bırakıyor. Yani alıyor ve veriyor. Alıyor ve veriyor. Yani alıcı ve verici vazifesini tek bir atomdan bahsediyorum. Şimdi bu atomun farklı farklı birçok sesi algılaması, anlaması diyeceğiz artık. Farklı dillerde olabilir bunlar. Bir anlam taşıyabilir, anlamlı olabilir, anlamsız olabilir. Bunların her birisini algılayıp iletmesi. Yani nereden çıkartıyorsunuz hocam? Bu atoma nasıl bağlayabilirsiniz? Çünkü bir anteni düşündüğünüz zaman, bir radyo anteninden bahsediyorum. Basit radyo antenlerinden düşünebilirsiniz. Ucunda sivri bir şey var, metal bir topuz var. Metal topuzun üzerindeki tek bir atom bile olsa bu atoma gelen sinyalleri rahatlıkla yükseltgeç görevi gören bir mekanizmayla bunu bizlere ulaştırabilirler. Bu ne demek? Kainatta ne kadar ses ve ne kadar elektromanyetik dalga varsa her birisini algılayıp bize iletebilecek kabiliyete sahip. Müthiş bir kabiliyet. Yani işin içerisinde birçok şey var aslında. Türbülans diyoruz, havayı karıştırıcı olaylar diyoruz, işte rüzgar gibi buna benzer etkiler aslında bunu bozması gerekirken bunu bozmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bu peki atomun kendi kabiliyeti mi hocam? Yani kabiliyet derken yani bir atom bu kadar çok sesi, yani şu an yeryüzünde ne kadar ses varsa her birisi bir atom üzerinden geçiyor herhalde. Evet. Bu kadar çok sesi aynı anda alma ve verme hem de karıştırmadan, yani bu kendi kabiliyeti olabilir mi bu? Yani kendi kabiliyeti olması mümkün değil. Çünkü biz akıllı varlıklar olarak hani bir işletim sistemimiz, bir beynimiz var. Yani bu algılama ve şey bizden sorulur deriz yani. Hani bu insandan sorulur. Fakat bugün bile bir alıcı verici istasyonuna baktığımızda alıcı verici istasyonunda, yani istasyonlarda daha doğrusu o kadar teknik arızalar meydana geliyor ki bunu görebiliyoruz yani. Peki bir adama şunu söylesek, yani o istasyonda çalışan bir adama, ya aslında problem antenin ucundaki atomdan kaynaklanıyor. Atomu oksijen değil de hidrojen yapsaydınız bu iş çözülürdü deme gibi bir durumumuz yok. Kimse bakmıyor orada oksijen mi var, hidrojen mi var, karbon mu var, ne olduğuna kimse bakmıyor. Orada önemli olan şey nedir? Bizim sesi yükseltgeme kabiliyetimizin yerinde olması. Bunu yapabildikten sonra oradaki durumu bizi ilgilendirmiyor. Şunu söylenebilir. Hani elektromanyetik dalgalar böyle bir atoma ihtiyaç duymayabilir. İşte boş uzayda da yayılıyor gibi bir şey söylenebilir. Bizim bahsettiğimiz olay önemli olan atomun üzerinden geçen, yani şu oda içerisindeki bir atomdan bahsettiğimizde o atomun üzerindeki herhangi bir şeyi rahatlıkla aşağıya iletebilmek, sisteme iletebilmekten bahsediyoruz. Bahsettiğimiz şey bu. Yani bu kadar şeyi karıştırmadan, şaşırmadan ve düzeni bozmadan iletebilmesi büyük bir tasarruf. Yani mesela bunu en iyi bir organizasyon yapanlar bilir. Mesela bir organizasyon yapıyorsanız insanlara, yani sizin de idari göreviniz var üniversitede. Yani mesela bir fakülteyi idare etme veya işte bir konseri bile mesela idare etme oldukça zor bir iş. Hele ki burada çok farklı bileşenler bir araya gelmişse çok çok daha zorlaşıyor. Şimdi dolayısıyla da atom üzerinde gerçekleşen bu organizasyonda hiçbir karışıklık yok. Öyleyse muhteşem bir organizasyon var. Öyleyse muhteşem bir organizatör olmalı. Ya kesinlikle. Demeyiz. Yani arkasındaki işte zatı görme noktasında bunlar da çok büyük deliller. Ama ben en çok şuna şaşırıyorum. Yani hadi diyelim ki yani bu kabiliyet bunda var. Fakat kabiliyet bunda var ama bu sabit de yerinde durmuyor. Şimdi mesela bir çekirdeğin çevresinde hareket eden elektronun yaklaşık olarak ışık hızıyla hareket ettiğini, yani ışık hızı değil ama ışık hızının 1/3 gibi bir kabiliyetle hızla hareket ettiğini biliyoruz. Şimdi bu hızla hareket eden bir elektrondan bahsediyoruz ve böyle bir sistem bu işi yapabiliyor. Durağan bir sistem de değil. Hani bu şuna benziyor. Dans eden bir adamın aynı zamanda birçok işi görebilmesi gibi. Proton bir dönüş gerçekleştiriyor. Nötron bir dönüş gerçekleştiriyor. Bu kadar hengame içerisinde bir de böyle bir vazife verilmiş. Yani bunu algılayabilmek, bunu anlayabilmek gerçekten de çok zor. Buna baktığında Subhanallah, Allahu Ekber demek gerekir. Kesinlikle. Subhanallah, Allahu Ekber diyoruz. Hakikaten çok muhteşem hadiseler.